Stökkum undir okkur stökk og við lendum fyrir vestan. Ég kom í samband við hana Sædísi Ólöfu Þórsdóttur sem formaður hverfisráðs Súandafjarðar. En þar standa yfir heilmiklar björgunar aðgerðir, ekki satt, heil og sæl. Sæl. Jú, seinastliðin föstudag þá varð mengunarslys, olíuslys, þar sem að 9200 lítrar af dísilolíu láku frá orkubúinu og í tjörnina Já. Og þaðan út í sjó, í höfnina. Og við það rauninni það sem við viljum helst gaggrina núna kannski viðbrögðin við þessu. Já. Að orkubúið sendi vissulega sína starfsmenn strax á vettvang og þeir reyna að komast að því hvaðan þessi olía að koma og fleira. En það virðist engin viðbragðsáætlun hafa verið virkið. Og ef að þessi viðbragðsáætlun var virkið, þá vantaði greinilega inn í hana margt og þá sérstaklega það sem snýr að þessum fuglum. Já, hvernig maður bregst við lífríkinu á áföllum fyrir þau? Akkurat. Og umhverfisstofnun kemur inn í málið og þau koma hingað að kvöldi mánudagsins mm-hmm. og þetta gerist á föstudags morgun og Það sem að virðist samt aldrei hafa verið virkjað í rauninni hvað á að gera við þessa fugla. Já. Strax á föstudeginum hlaupa til sjómenn og fleiri íbúar þarna að bjarga þessu fuglum og bjarga því sem bjarga verður og reyna að þvo olíuna af fuglunum og þarna einn sjómaður hann Steini Kjellur sem að opnar inn í vinsluna til sín og þar sem að hann í rauninni breytir í fuglabjörgunarfélag og margir taka þátt í því en eftir smá stund þá getur hann bara ekkert tekið við fleiri fuglum því það var hreinlega ekki pláss fyrir meira meindýraeyðir hins vegar aldrei kallaður til fyrir en seinnipartinn á þriðjudegi og hann kemur síðan í gær og honum náttúrulega bregður svolítið við umfanginu hvað það voru gríðarlega margir fuglar ennþá liggjandi þarna í olíunni ja. Í höfninni og það virðist einhvern veginn enginn bera ábyrgð á þeim hann náttúrulega tekur þá fugla sem eru dauðir og þá fugla sem að er bara vart huga líf en mm-hmm. svo mikið af fuglum sem eru vissulega olíublautir en að öðru leiti kannski ekki mjög veikir en þeir þurfa einhverja meðhöndun og það virðist enginn bera ábyrgð á því. Og hvað þá? Hérna, eru þið að grípa þessa fugla núna eða bara Já, almennir bæjarbúar? Núna er þetta náttúrulega komin á þann stað að þessir fuglar eru búin að vera náttúrulega í húsnæði sem að þeir geta ekkert verið í áfram. Þetta er náttúrulega mjög lítið og búið að tróða þangað inn í 30 fuglum að eitthvað verður að taka við þeim og huga þeim. Og koma þeim aftur út í náttúruna. Þeir þurfa að fá vítamín og þeir þurfa að fá sýklalyf og fleiri meðhöndlun og þeir þurfa náttúrulega að ná sínum náttúrulega olíuforða í fjaðrirnar. Þeir eru nú dágóða stund að ná sér, hlýtur að vera. Þetta hlýtur að vera nostur svo hérna og hérna utanumhald sem að verður næstu dag og vikur. Já, algjörlega og við erum náttúrulega að tala æðarfugl. Já. Við erum að tala alfriðaðan fugl. Og þetta eru náttúrulega vissulega mannanna verk, dísill er nú ekki náttúrulegur og hvað þá í þetta miklu magni að það er svolítið sérstakt líka að eins og hvað varðan meindýraeyðir að nú var fólk bara labbandi göturnar sjá fugla skríðandi allan bæinn og enginn var mættur til að taka þessa fugla, föstudag, laugardag, sunnudag, mánudag, þriðjudag. Já, hérna. Það er svolítið svakalegt. Já, minnst að þetta er náttúrulega bara ömulegt að fyrir umingja skepnunar að kvælja svona og líka bara náttúrulega galið að þetta sé bara einhverju reiðleysi. Já, algjörlega og kannski svörin sem við höfum fengið hafa verið svona upp og ofan það þarf náttúrulega bara einhver stofnun að stíga fram sem að bera ábyrgð á þessu sem að það er umhverfisstofnun eða náttúrulífsstofnun. Já. Og reynilega bara taka ákvörðun og koma þá og gera það. Þetta það er svona, það vantar hausinn á þetta. Það vantar eitthvað að stýra
öllu umfanginu af aðgerðunum. Vissulega er náttúrulega verið núna að það er búið að grafa upp tankinn og allt í kringum hann og það er aðgerðaráætlun til að laga það umhverfi sem að varð fyrir tjóni og aðgerðaráætlun fyrir þá tjöfnina og höfnina en það virðist hafa gleymst sko fuglarnir í þessu. Sædís, hérna fyrir hönd æðastofnsins bara færir og þér og ykkur íbúunum hjartans þakkir fyrir þessar björguna aðgerðir og bjarga þó þeim fuglum sem hægt er að bjarga og vonandi stígur svo einhver fram núna til þess að hérna taka við keflinu og sjáum að þeir hljóti áframhaldandi aðlýningu og að fólk læri að þessu. Það er náttúrulega bara nummer 1, 2 og 3, það er náttúrulega rosalega margt hægt að læra af þessu. Einmitt. Herðu, það er til þessu eru mistökin, til að læra þeim. Já, takk. Hjartans þakki fyrir þetta og góða kveðju vestur. Já, takk.